Inuttukillissaaq. Qanoq soorlu? Soorlu. Immaqa inummik allamik soorlu nalusamik attorneqarnissaq nuannarinngikkaanni oqarsinnaapput. Hej. Tamatta assigiinngilagut assigiinngitsunillu nuannarisaqarluta. Inuit eqeqqassallugit nuannarigaluaraanniluunniit imaassinnaavoq allat nuannarinngikkaat. Ikinngutitit qiviarniarigit aperalugillu attuuaneqarnissartik nuannarineraat. Aamma assersuutigalugu atuarfinni soorlu eqissiniaraanni apereqqaartarput. Eqissinnaavakkit. Inuit killiit assigiinngissinnaagamik, taava inuit ilaat soorlu qaangernarisinnaagamik eqissineq, taava ilaat ajorineq, taamaammat apereqqaartuaannarpugut soorlu. Eqissinnaavakkit. Immaqa inuit ilaat soorlu eqitaarneqarnissaq pisariaqartittarpaat, immaqa soorlu attortilaarnissaq inummik, taava kisianni ilaat nuannarinagu. Immaqa uanga nuannaraara una soorlu nammineq imaattortittarlunga taava attortarlugu, taava immaqa uuma nuannarinngilaa. Eqinneqarluni iluarpoq, eqinneqarusukkaanni. Eqitavit eqinneqarluni ajorinnginneraa qulakkeeruk. Qaa. Suu, soorlu aamma killissanik qaangiiffigitinneq nuanniitsumik misigissutsitigut soorlu tujormineqqajaasinnaavoq. Taavalu killissamik qaangiiffigitilluni nuannersumik. Soorlu imminut iluarisimaarnerugutta angusaqarluta killissaq qaangernikuullugu siuariarluta imminut iluarisimaarneq pigilissaaq. Taava killissamik qaangiineq ajortuullunilu ajornarpoq soorlu apeqqutaaq qanoq qaangiippoq. Suut nuannarinerlugit, suullu nuannarinnginnerlugit inuit tamarmik oqaluuserisinnaassagaat pingaaruteqarpoq. Iluaagisannik misigisaqarsimaguit oqaluttuarissavat. Immaqa ikinngutit ilagalugu inersimasumik tatigisannik nassaarsinnaavutit oqaluttuarfigalugulu. Soorlu nammineq killissaq nalunnginnissaa ima pingaaruteqartigivoq. Soorlu inuk nammineerluni arlaannik ilioqattaaleruni allat pillugit, inuit allat immaqa kammalaatinik immaqaluunniit arlaat inuit pillugit, taava imminut tammarnermik kinguneqarsinnaavoq. Soorlu inuusuttuararpassuit qularinngilara aqqusaartaraat soorlu nammineq killissatik nalusoorlugit taava naggataatigut paatsiveerullutik immaqa soorlu kinaasungaana soorlu uangaana suut killissat perusukkikka soorlu. Immaqa imminut killissaq ilisimanissaa pingaaruteqarpoq pissutigalugu inuit allat isiginnittariaasaannik imaassinnaagamik killissat qaangerit. Naapeqqammeraanni ila nalusarput suna killissarineraa, aappaa, uuma inuk aappaa. Immaqa soorlu arlaannik ilioraanni, iliorfigitikkaanni, nuannarinngikkaanni oqarfigalugu. Oqarfiginngikkaanni taamaalioqqittussaammat immaqa oqarfigalugu pitsaanerusarpoq. Oqaatigisallugu. Killissamik soorlu aamma killissamik qaangiiffigitikkumut oqarlunga toqqaannarlugu oqarfigisinnaavara killissara uaniippoq tassami. Killiliisinnaanera. Tassani oqaatsitigut toqqaannaq aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Unigit tamassinnut iluarniassammat immissinnut nakkutigigitsi. Aappavit attorneqarnini qanoq qisuariaatigaa. Eqqaamassavarsilu qaqugukkulluunniit uneqqusinnaagassiuk. Uneqqusisoqaraangallu tamatigut tamanna ataqqisassagassiuk. Akuerseeqatigiinneq. Ilami aperinngikkutta, aamma oqalunngikkutta imminut paasinavianngilagut. Soorlu assersuutigisinnaavara Danmarkimi samtykkeloveqarpoq akuersinissamut, qanoq, lov. Inatseq. Taava soorlu anguniarlugu inuit killiit qaangerneqannginnissaat. Taava soorlu maani immaqa imminut ilikkartissinnaavugut akuerseeqatigiinnermut. Soorlu aperaluni soorlu: Iluariviuk imaluunniit ajorinngiliuk? Ajunngila? Inuit tamatta assigiinnginnatta killissagut aamma assigiinngillat. Tamatta ilorrisimaassagutta killissagut ilisimatitsiissutigisassavagut allallu killissai tusaallugillu ataqqisassallutigit. Inersimasumik oqaloqateqarnissat pisariaqartikkukku Tusaannga 801180-imut attavigisinnaavat imaluunniit 1899-imut SMS-erlutit. Paarisa.gl-imi paasisaqarnerugit.